Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, addalat ta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Cristel at aga Sambales. Ngam sakbay nga intay ipatangatang dagiti kablaaw, kayat na kayo pa'y apagyamanan kakabsat, iti panangidanon nyo kada kami, maipapan iti sabali a YouTube channel, nga agiap upload kadagiti drama tayo. Kayat may nga ipakaammo nga awan ti sabali ay YouTube account tayo no saan laeng ati Ferds Caballero YouTube channel nga isu ti agipat patangatang iti drama adagiti tugot iti danati biag. Manen agyaman kami kada kayo gagayem. Shout out kada Ma'am Paz kan Ma'am Marie dita Sizzling Cravers Eatery ti Baguio City. Anak ko ada Ayla May Joan, Gian Alia Faye, kan lakay ko ani Joselito Galapon iti Bugnay Jadi Nueva Vizcaya from Ana Delfin ti Singapore. Velasquez family, Haske family ti Germany kan ading ko ani Edna dito'y Saudi Arabia, kan kabarangayak dita Al-Alinaw Norte, Nagilian La Union, from Imelda Velasquez ti Saudi Arabia. Corpus Tolentino family ti Rizal Santiago City, anak ko ada Dayan, Ryan, kan Nicole, especially ti best friend ko dito'y Hong Kong ni Rizali Polido kan Maricel dito'y Hong Kong, from Rowelyn Corpus. Gutierrez Bautista Lagmay kan Pascual family di Tamino Sikwan, Mantakdang San Quintin Pangasinan
Pangasinan from Oliver Gutierrez. Makablaawan, dagiti pamilyak itinaragsak a Paskwa kan nagasat a baro atawan nang runa nila kayko kan kabaranggayak dita Inabaan Sur, Rosario, La Union from Carolina Villanueva Manangan ti Doha, Qatar. Shout out kada Jaime Rodriguez, Philip John Tablit, William Bolosan Sr. kan Ana Jean Cajo, Alejo Mundo Kobe, Taberna, Terrenal, Bulda, Vallejos kan Claveria family titangadan San Quintin Abra from Leyniki Alejo. Shout out pa'y kada Maribel Kawan, Vimelda Gapultos, Arwin Marayag kan Lydia Yao China Mix Vlog. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Cristel. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Kastamot ten dagiti padak anaayat amang tartarabay kadagiti padas ama ipatpatangatang. Maisaak nga avid listener ti YouTube channel yumanang. Agraman ti amak akad kadwak diti balaymi. Cristel Latan ti iyawag mo kanyak. Taga Sambales kami, ngam Pangasinan ti puon mi. Naawi sakmet anang ipatulod iti pakasaritaak, bareng mapagasatan met a mapili a maidrama, nang runa ita a panawan. Tatipadas ko ket napasamak iti panawan ti Paskwa. Dua kami nga agkabsat, ngam ni manong ko ket adda iti balasiw taaw, tatinulungan ti kabsat ni nanang. May sa asigod amang ngalap ti amak, idi saan pa'y anaka-abroad ni manong ko. Rogyak man nga rod, ti agsalaysay, Manang Emmy. Imawag ka din ni Manong? Anya iti madamag? Saan pa'y mat nga imawag anak kao? Amang ano makumikom iti trabaho na, iso adi na pa'y lama isa parte umawag. Excited ako na makaamo, no makaawid mo't laang ni Manong o may agpaskwa diti Pilipinas, tatang. Mano atawon mo't aditay nakadun na no kasta Paskwa. Talaga kasta, Cristel. Tano agtrabaho ka ijay abroad, saan na masigurado no kaano ang makaawit ka? Wen nga rod tatang. Ngam naragsakak lata, tanatulungan daan ti anakapan iti pagilyan nga ayan da ita. Pudno da ita, Cristel. Dakkel ti naitulong jay ikityo kada kayaw. Nang runa iti panagadalyo, di na tayo binaybayan. Mabainda ngamin unay kan ka, tatang. Gapo siguro iti inaramid kada kayo ni nanang, idiubing kami pa'y kan ni manong ko. Awan kanya kung day jay anak. Basta naragsaklakit di jay inayo iti simurutan na asabali a lalaki. Jakmat mapilit ni agtali na dito inudinan kayat. Ay, bilibak na rod kada kayo, tatang. Tadiyo pulos ginura ni nanang, iti pananggulib na kada kayo. Adamat basol ko, Cristel. Jakmat maipaay ti kalkalikaguman na panagbiag. Takasano kat may sakla amang ngalap. Apa gusto lang ti matmat gadak para iti kasapulan tayo. Saan arason day tatatang? Ngamin, saan mat anapatag ti na materyalan abanag? Ti importante, saan tayo anaglangan anangan? Ngam saan akontento dya inayo iti kasta panagbiag. Iso akinay kayat nanti si Morot iti sabali. Tay makaipaay kan kuana iti tartarigagayan na anam ay ti panagbiag. Hello, Rene, anak ko. Nasaya at taimawag ka.
Pasensya kayo na jak nakaawag at agos tatang. Inasikaso kami dagiti rumbang amay limpas ko dito at trabaho sakbay nga agawid ak dita Pilipinas. Agpaiso anak ko? Makaawid ka itaapas kwa? Wan tatang, talagang ikagumakta agawid. Pakailiw kayo unayin ka ni ading ko. Ay na, katnusang kadamag na no imawag ka kanaon. Takayat na apon ka no makaawid ka matla ang wano saan. Talaga mailiw mo din kanyak ni Cristela, tatang. Ay klaunay anak ko. Aywan kayam, kumusta mat ni Antem? Kasayaat mo tatang. Dahil enjoyin na mo din at kinasenyor na. Basta di mo liwayan ti kanayong agyaman iti pamilyada anak nang runa ka ni Antem. Di tayo maragpat ti kasasaad tayo ita no saan aga po iti tulong nga impaida. Wan tatang, kat kanain nga ikarkararag ko, asapay la ko mata umatitog pa iti biyagda. Tapno masupapakak matagiti tulong da kada tayo. Wan anak ko, manmanon ti kas kadakwada. Saan da makalipat iti nagkapwanda. Ken saan da naimot at tumulong iti pada da atao. Putnutin bagayo tatang. Sige nga rodan tatang. Tigagdanan, tadaak to dita sakbay ti Paskwa. Ayun anak ko, namnamaan mi dayta. Ket agan anat ka akanayon kumusta naklaengan kada Antem? Nagpras ko matinti angin dito'y parke, sis. Naimpaglangan ata napanunot naman ti umayag pa share dito'y. When tap na makarelax tamat sagpaminsan. Ay. Makarelax ko na. Ngam nagunagmatisin na ay mo. Kasla iwagpaklay mo matinti sa ngalubungan. Junie. Hey, excuse me. Anya, Johnny? Jane. Jane, kunak ko ma. Pasensya kan. Abay, sis. Anya mo ti pampanunutam. Danda nila nga rodan ti Paskwa. Rumban ko mang agragsak tayo manan. Day tangarod kat. Umadanin ti Paskwa. Iso akastoy manan ti riknak. Ha? Apay? Amom, tunggal dumtang ti Paskwa. Kanayon ang malagip ko ni nanang ko. Ar-ara paapak matdi kompleto kami kuma, no dumtang dayta nga aldaw. Kasano ang mapasamak dayta? Timat ko na masimurutan iti sabali alalaki ni nanang mo. Sigurado, naragsak itan, iti sadino man nga ayan na. Sapay ko matakas tangagpay so, sis. Uray ubingak pa idi pinanawan na kami. Mailiwak latakan kwa na. Ay, sabagay. Sana basta mapunas day tarik na. Kumusta nga tamot ta ni nanang? Adda nga ta anak dan iti lalaki asimurutan na. Kasano nga tamot tan tibiyagda? Ala, naimbag man ta mapanunot mulat ta dagit abanag kalpasan na pinanawan na kayo? Nasakit at talaga ti inaramid na. Takinabaalan na kami a pinanawan para iti bukod na pagragsakan. Naimbaglaan ng tada ni tatang anang tartarabay kada kami, itilaksid ti inaramid ni nanang kankwana. Damagit man lang kan kasis. Kahit mo pala makita dya inam, no bilang? Kasanumat nga dya amam. Awan problema ka ni tatang, sis. Tadi na kami insuro agumura ka ni nanang, manipod idi ubing kami. Ni manong ko ti pampanunutek. Talaga at tumukno sa dilangit tigura na iti inami. Iso nga'y papay na amin nakasapulan mi, kan amin na pagragsakan ni tatang. Tapno mamin pinsanan ang malipatan ni tatang ni nanang ko. Ay, nagasat kayo. Tadaamayo na kasingsingpet. Di na kayo pulos binaybayan, sis. Wen Jane, iso nga ipatpatag mi unay kan ni manong ko ti amami.
Nasaya at tasimangpat kan Cristel, anak. Apay anarabyan ka? Pasensya kayong tatang. Adami na pananmi ka ni Jane agayam ko. Kasta aya. Ay, wan, ada na pintas ada mag-anak ko. Anya day ka tatang? Imawag ni Manong mo, kat impaka mo na nga agawid ka no dito'y Pilipinas, ta dito'y nga ag-Christmas. Ha? Agpaiso tatang? Ay na, agyaman ak tamakaawid matlaangan. Wan nga ron anak ko, kompleto tayo nga aga-ama inton Paskwa. Mas kompleto tayo kuma. Noagda ni nanang. Cristel, anak ko. Nabayagan a panawan nga awan damag tayo maipapan iti inayaw. Kan sigurado ang nagsakan day jay, iti din na tilalaki asimurutan na. Awan to nga tatigondaway ang makita tayo pa'y ni nanang, tatang. Jak masong batang day taasaludsod mo, anak. Basta ikararag tayo, asapay kumata na saya at isasaadan di inayaw, no sa dino man ti ayan na ita. Nalabit aga po iti kinakurapay, iso ana aramid ni nanang ko aguliban ti amak manang Emmy. Pudno nga ubingak pay idi, ngam na imatangak ti saem anarik na ti amak. Tauray siyak, nagsakit mo't tinakam ko, idi simurot ni nanang iti sabali. Ngam iti laksid ti pan nakapasakit idi ti amak, di na kami binaybayan. Kat nagpursigilat ta, iti likudan ti kinarigat ti panagbiag mi. Naimbaglaangan manang, taadda kabsat ni nanang anang tulong kada kami, nang runa iti panagadalmi ka ni manong ko. Mabain ngamin ti dakdakamatak nga ikit ko iti amak, gapu iti inaramid ti kabsat na. Isu tinang paadal kada kami, aging ga iti nakaturpos ni manong ko, sana matla tinulungan ang makapan iti pagilian nga ayan na. Dayjay matan ti gundaway a nakalungaw kami iti napalalo a kinarigat. Iti na minsan nga ipapan ko iti balay ti gayem ko. Naimbag tayo may ka diti balay, sis. Tapno da ka sarsarita. Apay aya, kaslada pa kariribo ka ma. Kasano? At daing padamag ti katrabahuak, may papanditi may sa kano abaket, anasarakan da iti sirok ti rangtay. Ike kano nga agnanaed. Kat masakit kano, iso nga impanday iti ospital. Oh, anya ti pakainaigan day iti mapaspasamak kan ka. Awan nga miti makamamu iti dayja abaket, iti lugar ang nakaalaan da kang kuwan na. Agdamdamag da, no adadag iti agsapsapul iti kakabagyan da mapukpukaw. Ha? Amumutin, analok ng ti pusok. Kanalakaakla nga maas asyan, nang runa kadag iti kakastabanag. Iso akas na nagmadi, tiriknak, gapoy iti na istorya kanyak di katrabahuak. Sis, mabalin ka di ako yung ganak? Ha? Sa dino sis? Ejay mall?
Ipasyar nak, tapno sa maya tirik nak. Ay, gay, makitiday ta. Saan ta nga pasyar? Ha? Agpakuyog ako maamapan iti ospital nga ayan ti istorya abakat. Anya? Mapantay dyan? Sis, imbagak lang nga rodan, anak kapoy tirik nak, may papaniti ka kastabanag. Ita, kaya't makuyugan ka amapan idjay? Kan may sana diti lugar tayo ayan ti ibagbagakan ka. Iti ka ba nga ibang lugar da djay? Pangaasim sis, di na ko mapaayan. Talaga kayat ko makita di ibagbagam abakat, anasarakan ti katrabahwam. Ay na, sis. Angot pa lang dito ospital kat kasladada na kumapoy dagiti tumen ko. Kasano pa yan? No, data ni ti mismo nga ayan ti ibagbagakin ka abakat. Pasensya kan sis. Ay, daytan dyan bagatin nurse ang nagdamagan ta. At dayta ti bakit? Kasta nakaturog mat. Asit ganta ka di, wano agsublitan tulain yan. Asit ganta sis, pangasim. Ay, Asit ganta, nga uray, kasla, jak may adang dagiti saka, kiti panagriknak. anya? Apa namin ayang interesado ka launay. Basta, alan, asit gantan, pangasim. Okay, umay ka nga rodan. Aday ta. Adatan dito mismo nga ayan ti bakat. Ay na, nakakaasit tila nga na nakaturog. Kasla malunag ti pusok, gapoy tinalaos ka asik kang kuhan na. Diyos ko. Sis, apa yan? Apa nga agluluha ka matan? Dr. Dison, please proceed Day to tapakat. Dr. Dison, Isday ta tiinak. Ano yan? Wunjin, iisuday ta ni nanak. Ay, Diyos ko. Anya tinapasamak ko, ana. Abay, nagbalin ba ta nakaslagpalpala pati lang, ana. Ay, Diyos ko. Allah, sis, tsakin pag-arop. Ay, gayam. Itala ang malagip ko. Naistorya mo kanya ti may papaniti. Ay, sis, sorry. Tsak na panunot adagos ti may papaniti inam. Pasensya ak nakla ko man. Iti nagbalin adjar ko, ha? Awat di basal mo, Jane. Awat di rin pagaikin dawa may di pamakawan. Sis, anyang iti plano mita. Nas ka na maamuan ni tatang dito eh. Agawin ang tayo nagsukunan ni tatang. Masapal lang sabli kami matlang dito ospital. Masapal lang maamuan di amak na ito eh. Apay anarabian ka anak. Kung nakman no napankalaeng iti balay ti kayimaw. Pasensya kayong tatang. Pudno anapanak iti balay ti gayem ko. Narabyan kami. Naggapo kami iti ospital iti kabangibang a lugar. Ospital? Lay, ano ti inaramid niyo ijay? Asino ti na ospital anak? Ni Nanang tatang. Nasarak ako ni Nanang.
Anya. Kasano na pasamak dayta, Cristel? Sigurado ka, ani nanang mo tinakita mo anak ko. Wan tatang, sigurado ak, jak masungbatan ano niya apay dagiti saludsudan nyo. Nagawi daktap na umay ko ipadamag kada kayo. Kan tap na sukunan kayo. Takayat ko nga agsubli tayo iti ospital iji kabang ibang nga ili. Nga ayan itaninanang. Cristel, anak. Pangaasiyo tatang, saan tayo nga agtaktakpay? Mapan tayo itamot laeng. Diyos ko, ninanang mo nga agpaiso daytoy, Cristel. Tatang, Nga maapay akas na tilangan, Anya tinapasamak kan kwa na. maamuan tayo. Apaman ang makariing tatang. Idi pa'y kalman nga awan puot na ko na ti doktor. Oh, Nakapsot ka noonay ti bagina. Kasla saan anang nangan iti sumagmamano nga aldaw. ay, anyan dayto yan napasamak iti inayaw. Oo na yan. Sa dino ti ayan ko. Ataka dito yung ospital, Ason. Lauro? When? Siyak nga rod, Ason. Siyakmat na ito'y nanang. Ni Cristel. Cristel? Anak? Apay nga adak dito ospital. Kasano anaamuan nyo nga adak dito eh? Ason, da kami tirumbang nga agdamag. Anya tinapasamakan ka. Apay nga iti sirok tirang tayo ti pagnanaedam. Impagarup mi no napintasan ti biyag mo iti lala. Pagawan anak, Lauro. Nabayagan na nagsina kami. Ngamjak nagsubsubli kada kayo. Gapoy tinakaro abain ko. Gapoy ti panangpanaw ko kada kayo. Kung ako nasaya atan ti biyagyo, nanang. Anak, manipod nagsina kami. Nagkatang-katang akon. Kumporme a lugar tinapnapan ak. Aging gaidi jakon makatagad para iti bagik. Nagdesisyon ak nga agsubli ditoy. Ngam saan nga iti mismo a lugar tayo. Nanang. Ason, Nalapit aday ti dusak. Gapo iti inaramid ko kada kayo. Nagpapawiyak ti amin. Amo ka sa andak ang mapakawan. Gapo iti naramid ko kada kayo. Di ka kumagsaon iti kastananang. Ipagpatagda ka. Husto ni Cristel. Napatag ka kada kami, Ason. Isungak pa imbak ka. Tayawid na ka ni Jebalay. Anya, kasanod tinaw ng anak ta. Amo ka nalaos tigura na kanya. Katinak to pulos mapakawan. Saan ko man aday tati panunutam, Ason? Basta agpapigsakan. Taagawid tayon ton, Jebalay.
Rene, anak ko, naimbag ta nakaawag ka manayin. Umawawag ka kinikalman tatang, ngam di mo't sungsung-batan ti awag ko. Apa yan, anyat mapaspasamak dita. Kuha, anak. Napan kami ngamin nakitsinday ti Adem. Iso ajak na sungbatan ti awag mo. Kasta ka di tatang? Tatang, agawid akon makalawas sakbay ti Paskwa. Magagaran unay na makakita ka na kayo ni ading ko. Uray da kami iti Adem, Barok. Talaga nga urayan mi ti panagawid mo. Ken, adan to sorpresa mi ken ka, anak ko. Ni, anya dita sorpresa tatang? Di kad pa'y saanan a sorpresa no ibagak itan, Renay. Talaga na isam kayo ti sorpresa tatang. O sige nga Rod, orayin niyo ti sasangput ko. Uwan, anak ko. Agandan ka iti biyahem. Nga agdwa-dwamot ni tatang manang Emmy. Tapod nukat nga rod ang nalaos tigura ni manong ko iti inami. Uray ti inak, ammo na dayta. Iso adi na kayat ti agsubli iti balay mi. Ngam uray agkadkad amayawid iti balay mi, awan tinaaramidan na. Talaga nga ingkagumaan mi amayawid iti balay. Ditan anaamuan mi tinagbalin akasasaad na, sipod pinanawan na kami. Nakakaasigayam ti inak iti sidong ti lalaki asimmurutan na, iso nga ingkadeng na tinakisina. Ngam dinan ginandat tinagsubli kada kami, gapo iti nalaos abain na. Diyak amumanang ngam napukaw amin agurak iti inak, apaman anakitak, kat amok akastamot tinarik na ti amak. Pinakawan mi ni nanang, ngam ti parikot mi, kat ti umadanin a panagbakasyon ni manong ko arine, manipod balasiw taaw. Napalalo ngamin tigura na iti inami, kat saan mi nga ammo, no anya ti agbalin a reaksyon na, apaman a makita na ni nanang ijay balay mi. Danin sumangpat ni Rene manipod balasiw taaw ason. Ijaya nagtrabaho, apaman ang nakagraduar, ta inalan ni kabagis mo ijay. Dakil ti utang mi anaimbag anakam kan ni kabagis mo. Tano saan nagapo iti tulong na, nalabit asaan ang nakapagtuloy ang nagadaldag iti anak ta. Pakawanan na, Clauro. Saan ko maanagbalin ang miserable ti biyagyo nga aga-ama, no addaak nga inada iti sidong niyo. Pagbababawyak ti inaramid ko, katagyaman ak, tanapakawandak. Ason. Amok akaguran ak unay ni Rene, katjak mapabasol ti anak ta. Aklunak anyaman ti agbalin a desisyon na, apaman na makita nak dito'y balay. Amok ang maawatan tumutlaang ni Rene ti amin. Ipaayan talaang iti na panawan. Namunakit ni kabagis mo ti imbilang na nga ina, manipod pinanawan na kami. Kasla, diyak kabailan ti agpakita kan kwa na. Mabainak unay iti inauna nga anak ta. Ason, jak insuro dagiti anak ta agumurakan ka, anyaman ti nagpasulam. Tati kayat ko,
Raamanda kalata, gaputa si kakat nga rod ti inada. Saan tayo kontrolado tirik na kan panunot ni Rene? Dupay kasta, ikarkararag ko asapay ko ma. Tama pa kawanak nga agpayso ti anak ta. Tatang, adakon. Ay na, nasaya at mutadakan anak ko. Manong, agyaman ta si Mangpot kan. Ading. Mailiwa ka talaga kan ka. Ay, Cristel, paunagumpay ni Manong mutap no makainan na. Nawati-wati biyahe na, iso nga ang mukha na bandaw. Umunat ka, Manong. Agyaman na kading. Ala rin agi na nakapay anak. Tay nakisagaan na dyan makan. Ang mukha mabisin kan. Talaga, tatang. Dagitimit lang ka di paborito kasi dahin tinaisagana, tatang. Wen, anak ko. Cristel, agsarsarita kayo pa ilaan ka ni Manong mo, Tay nakagidasaran. Nabsuga ka talaga, tatang. Nagimas dagitin sa gana yung amakan. Agpayso, Manong. Talagang amoy dagiti paborito ka makan tunggal agawid ak diti Pilipinas, Talaga nga espesyal tinay sa gana. Ta espesyal mo tinagluto, anak ko. Talaga nalaing kayo nagluto, tatang. Saan ani tatang tinagluto, Manong? Ha? Sino? Sika, Cristel? Manong, Anak ko, ti sorpresa mi nga imbagakken ka, tinagluto ka dagita. Ha? Sino, tatang? Ti nasayaat, umay ka anak ko. Tapno makita mo sino ti ibagbagak sorpresa. Anya aramidan day ta, bakit diti balay tayo? anak. Anak? Kawan. Mangmangag mo ka diti bagbagam? Anak? Adaya anak mo? Awanen, manipod pinanawan na kami. Rede, anak. Pangaasim. Bebe, anak lang, tatang. Nagtuskol mo tentero pa man nagsubli dito Kalpasan ti panang panaw mo kada kami itinaunday a panawan. Gapot ang mayatan ti biyag mi, isa nagsubli ka maten? Tapno mairaman ka iti tartari gagayam a kinarang ay ti biyag? Nga iso ti saan a naipaaykan ka iti ni tatang isa asimurot ka iti sabali a lalaki? Manong, saan ko mamatangkas na ti palagsasaong ka ni Nanang? Apay, Cristel, nalipatan mo ti amin nga inaramid day tabakat? Nalipatan yun ti pananggulib na kada kayo, tatang? Iso nga imanugot kayo ang nagsubli ditoy? Anak ko, inamlat ti inayo. Ina? Apay, nagpakainaaya kada kami kaniading ko. Bilibak nga rod ka, bakit? Magasam? Kinabailam a pinanawan dagita anak mo? Ti pamilyam? Para lang iti bukod magpagradsakan? Kat ita,
Nagsubli ka kaslawan anyaman ti amin nga inararamid mo. Aklo nag-aamin nga ibagbagam anak ko. Amo ka sana rumbang nga mapakawat tinagpasulak kada kayo nga aga-apa. Nasaya at matam mo. Iso ano kayat mong agtalay na idanatali na ay dahi ti a pamilya? Umanaw ka. Saan da ka kasapulan? Kinabailan mi tinagbiag nga awan ka. Naimbag pa di kabsat mo. Ta iso tinangisandikan ka. Iso titimakdarapan na kainami manipod pinanawan na kami. Katamam no apay. Gapo ta mabain unay kan ni tatang, gapo iti inaramid mo. Ngamsi ka, awan apulos pabain mo. Hoston Rene, saan kumamatakas ta? Pakawan ng daktatang. Ngam nasakit para kanyak ti inaramid na kata kayo. Da kayo ti erikrik na tatang. Amok ti panagsagabayo manipod pinanawan na tayo. Isong oras nga naramid ko mati amin. Tapno maipaay ko ti kasapulan nyo. Ipatpatag kayo unay tatang. Kat kabailak ti agsakripisyo tapno masubadak ti sakripisyo yung kada kami nga agkabsat. Manong, kaya't pilaan ka ni tatang ang mabukal manan ti pamilyatay. Isa pinakawan mi ni nanang. Kan marik namin ang nagbabawyan ng ti amin. Pasensya kan, Cristel, ading ko. Pumanawak pa ilaan. Kat sa anak nga agsubli dito'y balay. Aging ka nga addaday taabakat dito'y pagtaingan tayo. Pakawanandak, gapo kanyak, nariribok manen tinatalina ay apa nagbiag yung maagama. Teka agsaw iti kastaason. Maawatak na Rene. No apay ana isawang nadagijay. Gampatsik ang makaamiris matlaang ti anak ta. Agpaiso ti ko na ni tatang, nanang. Saan ada ka sa tao ni Manong? Ikan tayo ko maitinananay a panawan a makapagpanunot. Mamati ak apagbabawyan na matlaang ti amin a naisawang nakada kayo. Pudno dayta. Kabaalak nga ibturan amin nga isawang na kanya kanak ko. Nagbasulak, isarong banglaang nga agikaroak. Katsapay ko ma, tadumtang tumatlaang ti panawan a mapakawanak ni Manong mo. Di tayo mapukawan iti namnama ason. Ni Apo Diyos to pa'y kat mamakawan. Datayon to lakit di na pinarswa na laeng. Kan maysa, sikati inada. Kat amok nga iti kaunggan ni Rene. At dapay laeng nakatalimang apamatag na para kan kakasinana. Kan maysa, nagawid ni Rene tapno dito nga agselebrar iti Paskwa. Iso apat tsak ama amiris na tipod no aka ipapanan ti Paskwa. Pudno day tananang. Ada kami dito'y kanitatang. Saan da kayo abaybayan? Tulungan da kayo amang kid daw iti pamakawan ni Manong Rene.
Tumangan ti Rabi. Dandanin ti panakayanak ni Apo Jesus, nanang. Tatang, manula a minutosan, Noche Buenan. Naisagana tayo mo tindagiti makan a pagsasangwan tayo. Wen, anak ko. Ason, saan ka kumaanaliday? Rumbeng agragsak ka, takalpasan tinaunday a panawan. At to'y tayo amang sarabo iti panakayanak ti Mesyas. Lauro, Sa bagay, maawatak ti marikriknam. Amok na niya ti pampanunutem. Ngam saan na tayo abaybay anti Diyos. Amok adumtang matlang ti kundaway ama kompleto ti pamilya tayo. sapay la ko malauro. Kat ulitat ti agkid daw iti pamakawan kada kayo. Tatang, nanang, adda ka na ni Manong dita paraangan. Agpaiso anak, apay nga ron adipay la sumrak dito'y balay. Kunana dito'y text na amabain ka no nga umunag. Gapo iti naaramid na. Anya, mabit lang. Lauro, babalin ka di. Ipalubos mo asya kung tirumwar ang makisarita ka ni Rene. Ason, Pag-aasib, Lauro. Umanugot ka kuma. apay kit din asaan. Sige Ason, orayin da kayo laangan ka ni Cristel ditoy. Ngem tumakder ka, tawatem kait den danana. No basit ketag panayon ka. Rene, Ha? pag-aasim tadanggan na kumapay. Kalpasan na. Raamag ti anyaman a pangandang mo. Kat ikarik, di nakton makita iti kaanuman. Kas itinakon-akon kan ka. Amok asaan a mapakawan tinaramid ko. Ti panangabando na kada kayo. Kapulaang itibukod ko nga interes. Kat kayat ko laang ama-amuam. Dahil di apanang panaw ko kada kayo. Kat isumutan tinangrugyan ti Kalbaryo. Ti langit nga impagarop ko ang magunod ko hindi madayuak. Tiyak pulos na rin na. Agsipod taday di matlaang ang kanito. Ang nagrugyan nagbanin nga impyerno ti panagbiag ko. Mamati ka man wano saan. Pinanggap ko nga ornosan ti malikog ang naramid ko. Ngam na unaan ako di ti maihid. Mano ang Pasko at tinaglamas. Ngayon ang harap ko ang makatanda kayong anak ko. Ngamawan kitat ko. Isakin ay kayat kung tinagbalwalang. Hindi pinanawak tinalaki anang sulisong kanyak. Itinapinta sa panagbiag. Agapuanan no apay a pinanawad kayo nga anak ko. Manipo titid. Awanan tingkar kararag ko. Kadginit-kintaw ko ititunggal Paskwa. Ngunit ang balin na sayaan. Ti panagbiag yung aga-apa. Intulok ko na alamutan nagtilintay. Kansaam ti panagmaymaysa. Agsipon ta amok at ita talaga ti kaibatugan ti nagpasulag. Saan ko ang nagayatan ti panakasara kanyak di anim? Pakawanan na anak ko. Ala, sumrakan di tabalay.
Tapno makapagdadan na kayo matlaang ang mag-celebrar iti Pasko. Talaga kami, amay turod na kami ang panawan manan. Nanang! Bakawanan na. Pagkawanan na ba't nanang? Pagkawanan na. Rene, anak ko. Agyamanak. Dahituyen ti kararagsakan a Pasko para kanyak. Tatang, Manong Rene, agyamanak. awan na nyaman na ading ko. Tatang, takinapod no na. Damo pa ila nakitak ni nanang edisimbang petak. Kayat ko ni arakupan. Nga marimimbaw lang amin ti sakit tinakab ko gapoy tinapasamak. Ulit tagtagkid daw. Gusto nanang, awanin ti rumbang ikindawan niya di pamakawan. Lipatin tayo tinapalabas. Ket mangrugi ita, mga barwanan tayon. Agyamanak anak ko. Naragsak ka Pasko. Naragsak a Pasko kada tayo amin. Naragsak a Pasko. Ang pag-ibig naghahari. Tagtagainap tinapasamak manang Emmy. Iti kaaldawan ti pannakayanak ti Mesyas, nabukal manen tinarakrak a pamilyami. Kasta unay aragsak mi nang runa ni tatang. Agyamanak iti Diyos, tadinangag na ti kararag ko. Agingga iti baro atawan, nagdadan na kami anang selebrar. Kat kalpasan ti sumagmamano alawas, nagsublin ni Manong Rene iti balasiw taaw nga adda isem iti rupa na. Pudno tay kunada nga amin adawatan tayo iti Diyos kat ipaay na iti umno a panawen. Awanan ti dawatek pay manang taimpaayan ti Diyos amin at tartarigagayak. Daytoy ti padas ko manang. Kat kayat kayo man pa'y akablaawan, itinaragsak a Paskwa, kan narangpaya a baro atawen. To'y pagayam mo, Cristel. Pagayam ko a Cristel, maragsaka na, takaw maudyanan na, nabukal manan tinabayag a narakrak a pamilyayo. Kat dayawan kayo nga agkabsat, agraman iti amayo. Tanayat nagyo ti pamakawan iti inayo, kat nagtalinaad ti respeto ken pammatagyo ken kuana. Sapay kumata ipaayan ti Diyos, ti atidog pay abiyag dagiti dadakkelyo. Tapno na naman nyo pay ti imnas, tinabukal manan a pamilyayo. Agnanayon ko mati parabor nga ipaay ti Diyos, iti pamilyayo. Kayat kayo man mat akablaawan, itinaragsak a Paskwa, ken nagasat abaro atawan tayo amin. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyay. Tintun, mapunas, dito'y lagi.
Agdudong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno aban nawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Carpio manipod Ilocos Norte. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Naragsak a Paskwa kada Lilia, Dizon, Johnny, Ann, Joseph, Ibing Boslig, dita Barangay Dilag, Tabuk, Kalinga, from Mariel Gutierrez. Tatang Ray, Nanang Marilu, Lola Ilar, ken Teddy, dita Kabanglutan, San Juan, Ilocos Sur. Kastamot ti asawak ani Joshua, ken anak ko ada John Ray, Mertel, ken Manuel, from Raymalin Lopez. Shout out kada Alejandro Selga, Russell Jan Romero, Homer Alamo, Imelda Velasquez, Jasmine Rivera, Ann Camado, Adela Vergara, Jinky Michael, ken Prince Seneca. Tibayan family ti Santa Barbara Pangasinan from Presi ti Saudi Arabia. Naragsak a Paskway ti pamilyak di sa San Juan, Quezon Isabela from Juliet Sugitan. Shout out kada William Bolosan Sr., Roda M. Ramos, Belinda Ramos, Nora Payon, ken Salimar Sabado. Aban family from Delphine Albano ti Isabela. Estrada family from Rosita Estrada. Diane K. ken Carla Jessica Rolyoda from Roger Rolyoda. Merry Christmas and Happy New Year to all from Villarin Lopez ken Antonio family ti Kabanglotan San Juan, Anam East, Bantay, Ilocos Sur. Naimbaga Paskwa kan advance Happy New Year kadagiti kabaranggayak dito'y Planas Ramon kan parents ko ijay Alimit Mayuyaw from Samson Bolasket. Shout out kada Melanie Rombawa kan Jopay. Bulda family ti Angad Baksil Bangged Abra. Vallejos kan Taberna family ti Vancouver, Canada, kan Herona Tarlac. Terrenal family ti Hong Kong. Alejo Mundo Taberna Kobe family ti Santa Catalina, Ilocos Sur, kan Tangadan San Quintin Abra from Leyniki, Alejo. Intay nga ruden ituloy abasaan ti surat ni Carpio. Dear Manang Emmy, naimbag na orasyo amin nga awan labas na. Sakbay ti amin manang, kayat kumanpay akablaawan ti amin itinaragsak a Paskwa, ken narangpaya a baro atawan. Awagan naklatan iti Carpio manang, naipasngay ken dimakkelak dito'y Ilocos Norte. Maysaak met kadagiti naayat adumdumngeg kadagiti padas, a maipatpatangatang dito'y YouTube channel yo. Jak ibain nga ibaga nga inka kaubingak tinagdengdengag iti daytoy a drama nang runa idi maipatpatangatang paylaeng iti radyo. Di makkelak analoko manang pasig asakit ti ulo ti impapaay ko kadagiti naganak kanyak. Aging gaan nga asawa ken naadda anak iti anak. Imot kulatta ti kinaloko ken kaaddat bisyo. Sapay la ko mamanang tamapili met a maidrama to'y padas ko,
Anam na maek ang makaibati itinabalitukan nga adal, kadagiti padak, anaayat adumdumngeg. Silya! Lokatan tiri daw na. Itay ba lang tok-tok-tokak ng di mo matla lokat tiri daw. Silya! No di mo ba lokat tiri daw? Ikog tarang ko dahil doon sa oray madadal. Buisit ka! Ada kagayaman, Karpio. Anay ko, apay nagkabil kang ilakay. Damag yung pailan. Nagtangan ako nagtok-tok-tok dito yung nagbayag ka mangilukat itireda. Kaya mo, taluguban ka. Ha? Saan lakay? Maasi ka. No di mo kaya nabulbulwan ka. Agalib tak ka. Pasensya kan, Karpio. Nakaturog ak ngaminan anang ururay kan ka. Dahil tanga mom. Timat maturog. Pakapawan kay tiganas. Pwes, tikit ditigas. Soya pa nagbiyag. Apekas lalimitan ba'y tapingping mo? Ha? Kasta ay anak? Wan nanang, madlaw alimitan mo? Kwa? Di mo latan ikaskaso daytoy anak ko. Awan anyaman na daytoy. Ina pa nakakadimanan ni tatang kat kinabil na ka? Ha? Anak, di mo latan ikaskaso daytoy kunak lang arudan. Awan anyaman na daytoy. Nabartak ka di manan ni tatang asim mang patidirabi eh. Saanan abaro day taabanag anak ko. Iso adi mo latan ikaskaso. Anyamatan ni tatang? Kaano nga tangag baliw? Ha? Sapay umadani manan ti Christmas nanang. Oray ti panagbaliw la ko man ni tatang ti isagot na kadata. Boying. No apay mat namin ang naglay nga ginom ni tatang. Naimbag ko man no saan anauyong no nakainom. Kuma, enton Christmas sa kasangay ni Jesus, agbaliw matan ni tatang. Iti kasta, Merry mat ti Christmas tayo nga oray na awan ti makan amay sagana nanang. Una yan ti kasta pa nagsasaom anak. Madlaw ananakam ka, nga uray naganos ka pailaan. Sapay na kuma, tauray no kaste ni tatang mo. Raumumlat tawan, di mo suksukiran. Nanang, ngami karkararag ko kan ni Jesus nga agbaliw ko man ni tatang. Iti kasta, meron to na kanayon ti Christmas tayo. Na berting lakay, konsumisyon na talaga dyan anak ta. Apay aya. Nati kaya't mo asawan milay. Di magasaki di balay da itay. Taimbingayak ida itinagatang ko alamos ijay talipapa. Piala pang ramananda ko na taka isang sanglad ngamen. Nakasaritak di manugang ta.
Kat uray pa'y kasano ti panang ilibak na, saan ang mailimod a kinabil mananjay na laeng nga anak mo. Anya, ay una yan ni Carpio. Nakasing-singpot ni Celia nga asawa na ng kabilin na parang. Day tangarod ka, di na masyan ka ni Celia. Nakakaasila nga roden ang mga saksakan iti panagadal di kakaiso na nga anak da, ngamkas di payla ti aramid mo't day di akarpyaw. Oo, naimot kami na naya. Apo nga tangabin aya, adi pala nagbaliw ni Carpio. Lumakayan. Dakkel pa yun ni Boeing nga po ko ta, gambisulat sa nga isaw taramid na. Nakon amon, hay na, nusyak lang ata ni Celia, ang mga nusin ina akong di duldog alalaki. Ay unay kamatsan milang. Nalabos mo't day ka pa nagsasaaw. Anya nalabas, jaramid ni Carpio tinalabas. Huy, sugsugak la kumaitayan ni Celia ka. Anya sugsugam? Unay kan, anya di kahit mo asawag. Sugsugak kumapumadaw dalangan nga agina iti din na ni Carpio. Anya, si kamot abakbakitan. Sana rumbang ni kastapang panunutam. Di rumbang kumakit simpaan tadagit agasawa. Tapnusan nga agtinag iti sina ti estado da. Anya simpaan? No kabutang bunto pa'y di putot mo. Sankit din. No talaga di mo kabutang di putot mo. Alaman nga ron, kasarita man, kat ibagam kan kuan abaliwan nan tinagalas nga ugali na. Tuya balay, tay na. Ne, agpatpatukaran iti sa miwa nga pang Pasko ni Parenggaw. Mangagngaging kat ito'y ayan ko ti panagpatukar na. Mayat na ito Kaya tasawon ti kasya panagpatukar na, at damanan pakiinuman. Apag isong arod tani. Marik nakakasla na magaanan ti karabukob ko. Masapol ang mapaayusan ng itinasangar. Isa ito may mingak pasit. Inton makakita kiti napinta sa tiyempo. Papanak ti tayan da Parenggaw. Taynak makisukmaw. Uray no may maysa, no papel di bangko. Ngem uray, no kunam idayto. Di metiso tayo Malaksid anatorpeak, jak pa'y maliklikan ti aginuman ng Emmy. Kat no daytay nalaukanen iti nasanger ti darak, pasaray kanayon meten anapudot ti ulok. No adda dagiti jak magustuhan iti masabat ko, wenno iti asino man iti lugar mi, pambaraklatan ti makiriri, kat no awan mo ti mairana mapagtripak, ni Celia nga asawak ti kakaasi apang ipapasak iti luksaw ko. Jakman amo manang ngam no apay mat ngamin akas jay ti ugalik. Aklunat nga dadagiti gundaway ama pampanunot ko no husto mat lang atawan no saan ti aramid ko. Ngam ad-adda aruming baw ti jak panangikan kano
itinaalas nga ugali ken kababalin ko. Ket iti daydi nga umadani ti Paskwa, Tatang, umadanin ti Paskwa. Anyan tungay ti sagana tayo. Nay, apay nga siyak ti pagdamagam. Damagam iti inama, dorbam. Ha? Pagkunkunam kanyak. Aday lamlam mong ko asagana, mabalin ko nga erwar no dumtang ti Pasko nga ipagbagam. Ni Tatang Mat. Siyempre, no Paskwa, kasangay ni Jesus. Masapul nga agsagana tayo. Oh, Jesus, tarupam. Ha? Hoy, Buyeng. Aday wanak man ah. Dinakdagulitan ta mga numaluksawak at ibitin ka pa ijipong ti bayabas. Ha? Apay ngay, Tatang. Pumanaw kan ko naklangarudan. Agsaw ka pa ilaan. Pumanaw kan sakbay ang maluksawak kan ka, Buyeng. agmano ak Tatang. Nay, si kamot gayam serya balasang kao. Kasan nakatidyaw si balasang kao. Umay ka, sumber ka. Kadwak ni Boying Tatang. Ha? Ngam nakita na tay kaayayam na kaaroba yung nga ubing no day tay umay ditoy. Kastaya, babampay lang araw na makayayam ni Boyeng. Sumber ka balasang kao. Agyaman ak Tatang. Nakaumay kayong matngagi na. Itaman pa. Tatang, ipakaasik ko mga umyan pala ni Boying diti balayo inton rabi. Ha? Ne, apay salya. At nakadi na pasamak. Ningamin karpyo Tatang. Inungtan nakit din ti anak mi. Sakat nagalas tinagaon iti bibig na. Anya? Apay naman. Anyat basol ni Boyeng. Awan mo Tatang. Damdamagan na laang no niya ti maisagana inton Paskwa. Ngam nakapungtot kit din. Ay, oo na rin ni Carpio. Apay kaya kasday siya naramid na. Diyak amukan ko na Tatang. Da kami ko mga aginati umyan ditoy. Ngam amkak nga ad-ada nga agpungtot ni Carpio no kasta ti aramidak. Ay, balasang kao. Amok nga awan laang ka ni Boying ti kasdi nga inaramid ti amana kan kuana. Ngam irikrik na ak ti anak mi Tatang. Ay, katura sino nga inaa? Talaga ang masayar tiri kanana kapo iti kasday ang napasamak. Ang nalakit din ayan ni Carpio. Laklakayan ng saan latang agnaknakam. Uwan nga rod Tatang. Ngam no ti apu ko yu ti makangag itim bagayo. Sigurado nga ibagana nga agbaliw tumutlaang ti amana. Taday takano ti kanayon nga ikararag na. Nang runa ita nga umadanin ti Paskwa. Andiyan, nagnakaman nga ubing ni Boyeng. Talaga Tatang. Iso jak mat maawatan no daduma ni Carpio. Jak amo no niya launay ti pagpupudutan na. Boyeng apaw. Adya tararamidam dito ayan titawa. Sapay nasipngutan.
Dingak di may patpatukar di takaro ba, Lola? Ti samiwang ti Pasko Wun, Lola. Nagmet itirik na no makangkang iti samiwang ti Paskwa. Talaga nga men, adag iti ubing akasken ka, tinakaisang ratan ti Paskwa, apok. Kasta ka di, Lola? Wun apo, ti Paskwa amang ipasibudag, iti panakaipas nga iti Mesyas, kat espesyal a panawon, para kada kayo nga ubing. Nakaragragsak nga rod no Paskwa, Lola. Ken marik nakakanain anaragsakak tunggal dumtang ti Paskwa. Ay, kasta ka di apok. Un, Lola. Namin, no Paskwa, naragsak ti amin. Ore nga rudsak, Lola. Ore awan tinay masasagana mi no Paskwa, maragsakan naklata, nang runa no kadinakdana ng kantatang ko. Ay, anyan, nagmayatan adengdenggan ti ibagbagam apo. Ay, haun kayam. Kaguram ka din ni tatang mo, apo. Ni, saan, Lola? Apay ko makagurak? Una, tamalaksid amamartet lang arudan. Nakauy-uyong pa'y. Naalas ti ugali na. Kasti lang ni tatang, ngam nasingpet dayjay, Lola. Ha? Nasingpalt para ken ka di amam? Un, Lola. Ngamin, tatang ko dayjay. Iso nasingpet. Ayun, Lola. Ada ka di pangusaran nyo kadagiti nakatambak abutilya iji likod ti balayo? Ay, awan apok. Saan na maaramat na gijay? Insimpak laang ijay, tapno saan kat ngagkaiwara iti arubayan. Lola, mabalin ka di ako kwaklangan dagi di abuti. Nay, pangananwam nga idagijay, apo. Inak ilako di aggat-gatang kadagiti butilya kanda na pagiwarnak, Lola. Tati paglakwak, itad ko kun ni nanang, ta inayon na iti gatang na iti sagana mi hamakaninton Paskwa. Ha? Un, Lola, isong itapay lang, agyaman akon kada kayo. Basta kukwak dagajay na butilya, Lola, ha? Kukwakon. Ikawatin kay Ted ni Nana, lubasin ang panayunan. Boyeng, umay ka man tamasayan lak. Nagsakit ti bukot ko. Boyeng! Ni, ti Jasking aubigan ta sana sumungsungbat. Boyeng! Awan ni Boying. Impang ko itay aldaw ijay ang datatang. Tay pay lang nga umiyan. Anya? Apa yung umiyan na jay? Itanyaga po. Nasaysaya atan nga umiyan pay la ijay itaarabi. Ngam ti iramraman mo kit din apagpupudutan nga uray awan mo't basol na. Hoy, babae! Anya manunday ta nga drama ma? Saan a drama ti ibagbagak karpyo? Ibukbuk silak lang ti riknak. Irikrik na di anak tatap no amom. Di ka man nagpalpalikaw? Tsak maawatan di bagbagam. Ti amom siguro, katjak nang nagdagitim bagbagam iti anak ta itay bigat. Siyak, tinasakitan ka dagitim bagbagam. Iti wagas ti panakisaritam iti anak ta. Adulamen. Apay ay akas ta kakarpyo. Kaslawan patagkan ka di anak ta. Saan ka kadipay la kontento asyak ti pagpapasam apas pasakitan? No adadi mo magustuhan, tairaman mo pay laang ni Boying. Sumardang kanselya. May sa. Tsaka muno niya ti Jack may karkaro kan kakarpyo. Dua! Sumardang kang tamang ano, bulbulwon ka no, di ka pala sumardang. Huston, selya!
iti kinaalas ti ugalik manang Emmy, nagtalinaed aman nakaawat ken manang ipateg ni Celia nga asawa. Uray pay nga tamasansan ang makabil ko, tartari patwen naklatta. Saan pulos ang makalipat iti obligasyon na kas asawa. Gaputa sumagmamano nga aldaw idin kat sumangbayan ti Paskwa, danda ni inaldaw nga adain nakpakisukmunan, iso amasansan mo't idi nga agawidak anabartek. Kas iti sigod, asikaswan naklata ti asawa, kagidan ti panangikagumaan na, amangged, tapno adda paggatang mi kadagiti masapsapol mi. Ni boying mat nga anak mi, kastoy ti aramidan na. Nagadun dagita inyornos mo abot botelya, boying. Nanang, inakila ko dagitay dayan gatgatang iti botelya. Ha? Ti mapaglakwak, itad kuntukon ka nanang. Tainayan mo iti paggatang tayo iti sagana inton bisperas ti panakayanak ni Jesus. Anya? Amok ngawan kwarta nga itid kan ni tatang, nanang. Isoon na panunot ko ti agor nung kadagiti botelya nga ilakok to. Ay, una yun, boying anak ko. Nakanaknakam ka. Makaparagsak ti kastadyar mo. Ha? Makaparagsak ko nam nanang. Nung kasla makasangit ka, met. Apa yan? Awan anak. Diyak lamalapdan ti bagik. Matignay tirik na. Gapo iti kasta nga ibagbagakan aramidam. Di ka nga ro doon nagladingit, nanang. Nang runag at manalang aldawan, Paskwan. Masapula na ragsak tayo amin. Saan ka di? Oo, boying. Husto day ta nga imbagam. Ayun, nanang. Rimwar ka din ni tatang? Uwan anak. Sigurado anapan man nakiinuman di amam. No jak agbidot, napan ija ayan dakarding. Ta ija mo ti masansan ang mapan napakiinuman. Kasta ka di? Ay, sigurado nga ti pakairanudak ijay, nanang. Ha? Agpakada ka, tamapanak ijay. Sigurado nga ti basyo abutilyo ijay, nagiinom da tatang ijay. Anya? Ang mga no makita na ka ijay ti amam. Ang mga no agungat tumanan. Di kagdanag, nanang. Sa anak nagpakpakita kan ni tatang. Kan may sa, kaklasik mo't ni tonton nga anak dangkal karding. Kampay idi, iso ti gagarag ijay. Pambarak mo ti mga lakadag iti basya butilya tinaginuman da tatang. Si kaman pa'y latimapan mangitulod, iti inlasin kun nga ipadigo kada Silya pangrabyanda. Isa parko pa'y ngamin nga idalimanak dagiti inaramat ko itay. Apay, nakalutukan ay iti pangrabyan milay. Kanay, agalas 5 na iti malam. Sinapak tinagluto, tadi pa iso nga si kasuk intun madamdama. Kastaya, isaganan nga rodan kay nakitulod iti balay da. Naisaganan day talamang imutan amang ipantiaramidam. Kastaya, musiki, ingkalaan nga rodan ta nakitulod. Mabitlaang. Bumangon ka nga roditan, saan kat aday ta nakauldaglattan di ka supatyar aramidam. Mun ka day, nakatungay bagbagam. Italaang mo ta naghiladak dito sa pakas? Anya nga italaang nga ibagbagam mo.
Kat no kadarato, no awad di kukuam, nakauldag kalatad di tasupa. Adto, timapan mo itulod, di balay da Celia. Buto nga rudan bilang sa mapanakaw. Hindi kunam Celia. Nakitaan ni Boying tatang, tanapan ije pagin inuman da karpyo. Aniya, ay por Diyos na nga ubingain. Ay nataramitin na ijay. Apa napan ijay? Ang mga nung makita di amana, ay sigurado kabilan ni Carpio di anak na. Day tarod ka tatang, itay pinururayak ng dimot la agawi dun. Amkak nga abangan no nasiputan ni Carpio ti kaada ije ni Boying, kat no anyan ti inaramid na. Ay, tinasayat pala sang kao sa akong timapan. Alaam to yung padigo ni nanang yaw. Ta sa akong timapan, mang soknal kan ni Boying. Tama kan kitinuan niya mo ng tiaramidan kan ni Carpio no si kati makita na ijay. Sige nga rin tatang, pangaasiyo, tadiyo itulok adang ran na ti anak mi. Ay, talaga saan pala sang kao? Sa akong timakalaban na no aramidan na dayta. Sakla di itulok adang ran na ni Boying. Nay, apa yung kakadwa? Nagdodumog kayo matamin na nitilamisaan. Mano pala, buti ti arak tinatumba tayo. Nagkapay kayo matain na pod na nabartag kayo. Tagaykit din. Saan kayo agimba bartag? Tagayan! Nay, talagang sana patumbak amin ang nagato'y kasangsangok nga gininom. Ayaw na yan. Nagkakabsot mo ito niya ginumdag ito. Awan mo't lagayam kabalanda kanya. Pasig na mo't gayam. Ne. At tao iti dayta banda. Sino nga ta? Aguray kam. Kasla kabisadok din ang nagkwati mo ka. Di ta banda tinagtaodan. Aginayad na kamapandita. Diyan kagpadpadlaw. Tanapod na ti atap ko ni Boying na ita. Makaraman kanyak di jas kay nga ubek. Aginayad na kamapan iti dayta banda. Sandak langit di amadlaw. Ta medyo napigsa ti may patpatukara sa miwa nga para iti Paskwa. Aginayad ang kamapan iti dayta banda. Pag iso dito nakalingidak. Sumiya di pakmantap no makita no asya. Aramidin ito'y Boying. Di magmut ni tatang. Oray, klamalpas nga ginumda tatang ko, lolo. Kung nakatupay ka. Diyak nagbidto. Talaga ani Boying tinadlaw ko. Isungabay ka. Apay nga da dito ni tatang. Kadwa na pa ni Boy. Paiman, danggak man, ti basaritaan da. Di ba siya tibote, ano ginumanda tatang, lolo? Day, Hindi taramidum, ay kadag iti basyo tibote ti arak ka na ginumanda. Isupay may nayon ito runong kailakon to. Iti nga yan, tagat-gatang kadag iti putilya, lolo. Tapno to may gatang iti pagnutsibuya namin.
Saan mo Anya ka din, ti. Ipagpaga ni Boy. Inuban da tatang ba? Umay kakitay na apaw. Pumanaw tandi tao. Sayang mo't, Lolo. Isupay, amon kunak mo. Umay kan. Darasam tamangan lumakadlaw pa si amam. Darasam apaw. Anya dyan baga ni Boy nga anak ko? Alaan na ka no dagiti basyo a botelya tinaginuman mi iti arak. Tapno ila ako na. Iti kasta kat adda maigatang iti sagana para iti Pasko. Anyan day dyan ay sawang ti anak ko. Una yan ti kastyang yung pagana. Una yan. Nanang, dandan ni na alas 12 iti nga trabi. Nga mapaninyawan pa lang ni tatang. Baybay amon boying anak. Datalatan ti mangrambak iti Paskwa. Datalatan ado ti agdanggay amangan kadagiti na bailan ta aginatang asagana para ita Paskwa. Anya? Ngam sayang mat, nanang. Sana maramanan ni tatang dagiti nagatang asagana. Kan saan tayong magkakadwa mangrambak iti panakaipas ngayon ni Jesus? Sana bali anak. Ti importante. Ha? Nanang, adan ni tatang. Agyaman na ito nakasambutak pa eh. Celia, bakit? Boying anak. Wan nga rod tatang, nakasambot ka. Apag isong agalas 12 ni titang nga trabi. Paskuan tatang. Merry Christmas tatang. Merry Christmas mat kan ka anak ko. Celia, bakit? Merry Christmas. Ay, wow! Inagkan na ka ni tatang, nanang. Merry Christmas matkan ka, Carpio. Celia, bakit? Boying anak ko. Amok nga do tinagbasulan ka nagkuranga kada kayo. Tatang? Carpio? Ngam gapo man lay ti panakayanak ni Jesus. Gapoy ti Paskwa. Kidawak nga ikandak ko may ti may sapay akong daway. Kaya't ko nga ipakita kada kayo ang nagbaaliw akon. Tatang? Pakawanan nak Celia. Ikari nga agbaliw akon. Agbalin ako na responsable. Awan man ti may sagot ko kada kayo ang material abanag itaapas ko. Ikarik mat iti batog ko alangit. Ang mamimpinsanan at alikodak ti kina-irresponsablek. Ti kinaalas ti ugalik. Ikarik da ita kada kayong agina. Merry Christmas kada kayo. Merry Christmas, Pat. Carpio. Merry Christmas, tatang. Nanang, Merry Christmas. Muno anya apan nakabalin tinang balkot iti kinataok iti daydi a Paskwama ng Emmy. Basta ti jak malipatan ket ti kanayon akas laagal langugan iti lapayag ko. Ket tinangeg ko nga imbaga ti anak ko, idi nasiputak ida ni tatang iti asideg ti pakiin-inumak. Kaya rigak idi tinadigos iti nalamiis adanom, apaman anangeg ko ti imbaga ti anak ko. Idi damo, impagarup ko no na ba inanak itinangag ko idi. Impagarup ko no na konsensyaak, ngam saan gayam,
Tati kinapudno, nakaamirisak manang. Naamiris ko dagiti biddot kan nagkurkurangak kadagiti aginak. Iso nga ingkarik iti bagik, amasapul nga agbaliwakon, tapno masulnitak ti amin a nagkurangak. Kat aramida kon iti kabiitan a panawen. Iso akagiddan ti bisperas day di a Paskwa, nagkidawak iti pamakawan iti aginak. Banag asaan damet nga impaidam. Aklunak amarigatanak ididamo, ngem kinabaelak, gapu matlaangan iti panangigiya, ken panangipatag kanyak dagiti aginak. Iso amanipod mat idin, saan dan a nagkonsumisyon kanyak. Nang runa pa'y taing kagumaakon nga impaay ti amin akasapulan da. Iti panaglabas ti panawen, naamiris ko pa'y manang. Naimimnas gayam tirik na, no ipaayam iti pagsayaatan ti pamilyam, ngem ti paspasakitam ida. Daytoy ti pakasaritaak, toy pagayam mo, Carpio. Pagayam a Carpio, makapangariyat tinaalas nga aramid mo ididamo. Ngem iti maudi apas at ti surat mo, dinayaw ka iti panagbaliw mo. Kandayawak matlaang dagiti aginam, gapu iti panangyat nagda iti pammakawanda para ken ka. Karaman ngamin dagita iti pudno a kaipapanan ti Paskwa, panagbaliw ken panagpipinnakawan. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyang. Pinto